bini paisok bojak moni bodripara ekdom hasuk nukalayo abo kaisa cherai arai bosoni cherai bini achomsa bini mokol bahai kaijani mukchili kogoi nokor phaimani khobor no khnama bisingtuino ang paisok boika bini ang tabuk yang cameraman saimana na yang nungna bagai ang bormu noklaw no busajak jong phunungnai mangpliwo o cherai mokol bama hai cholei tong ba bama hai condition angoi tong belai bigra jano borok bo nung ang bebak milioi bono chubachu khaimangkhe bini buti sala cherai jibon ba bo thangnani lama mannai tamhlo bo cherai kho takphano kono saiman jaya ko bo arai bosoni cherai ang to bini mokolono kane khakama nokor phayu ang nubu nugia kane laipo ati theye asuk cherai je asuk kosto manai tongkhana bo jong phunungnai cameraman thainani bai koinai ang tere naimana je cerai cikon sano bo busuk jenggal kalai tong bini mokol ati kostoman tektoman jagai tongo bo jeng bono joto miliwoi khokta khongnai chubai mangke bebang no chalayo tan male bo takphano bini bobisot nugia ko bo saiman jaya ko tak bo jeng bini buma bufa bai bo kok sana chai tongnai busuk jora bor tinang ja khaborok taktuk jora nai bonot bahite nai tonglai borok bahite chalaya bo songlayan khaijaka bini babai tongke sinani musungani already to kholayu telangjak kholayu telangmani onge hini de thero kaple agotala jibi hermante o phone sakat orbo bo sukhine hini cancer hospital pathayoli chung orni cancer hospital chung 18 दिन दिन tongkha ekpori phega nogo abar 3 bar last di thaka waisa 3 bar kha pele bobo khaimene ni phali phai ni kai operation khani bo 5 bosor ka khaimiya ge jinmu rang kare bare bo khainani ni bo ni rang bo kare matong kha pele no kai nang tabu je ni cherai na hai ka bani ni sajlano je operation khainani bagoi lukurong tam kobong na musu lukurong thanibo ang kokle keps kisme sajorok rokai kya hamkamo jene phu tongphane ge jong bini cherani bini bufa heka bin ba ba kok sai nai kha ge jong khanai nai nai bini je cherani bini amane khukribo busuk jora tamo bahai ke ati kheyong kha jong abo pura sai to goi silaina nai ne khana tabu sin ko ga ek mani bisa kaka ga bisa mani kung o pala ong pokai kom ngo chungwa sigle marong ngai mani takai to sache noka ek sapta du satan bijinge marong thaga o marong man ho borok khobjo khungne bung sajo pajo ro khai pung ya ngo baira ro hutene ngai borong dira mano him bahaka mani angai him emne kokoni boyos ke basurong khana kokoni boyos kai arai bosorong khapile bo hospital telangai nai jakha bono je bini mokol ni bagoni bu jibi hospital telangmani boghin gai je chungo chai sutiro pegai aro horot der hokanga chung thaga obron je susi selen chinirogo aro mungsa khaya aki 3 bar chin thaimphega ngai nyul bar der hoga chung thania je susi selen chiniro nai bogar kuno khaya nai jimu rangbo kore puja kore chung je aki laisu chin tang jaksinai chung thamanga laka hini tongkha pile ge bokhino guhati telangdi haino kokoino doktoro nongi rang tong hangka guhati telangga hamnai hinsago ga buching chaka jingle rang bo kore pise kore gari boro mulai hisago ngai chung boro mai chung guhati telang mandanai ai tongle jaksine nogo hi tongle khapti aw chung bini amani cherani amani khukti bu khana ka je borok busuk jora bikara ba busuk jora goreja borok bahai ke chaja borok bazar hati bai bo onek kachal no bolte chungbo asu khachal nai hane chongmani ya khobor mamani pore chung himi phale ka tini ane loge chung tini dara chung bebang na phaibai jak ingkai ang
himang जोंबो himka जों himya bono hataimang ko sai phaika 2-2.5 घन्टा suk जों hataimang ko sawai phaika je be atsurai kaisa atui khei je bini mokolni condition asuk jorana hamya te haina hai ang koi finai je जों lukurongno thani bok koyo je bono je mansak khokjak pungnai jesuk pharijak bebongno chubalainani bago te kaisa chini loge phaisok pojak Tripura mothane youth ni secretary dajine जों bono bo kok khaisa thani singoi naine je ocherai bepare kok khokjak pungnai sana bago जों singoi naine lamchogo dadano kok Tripura o je tini je जों moni bodro pharao phaio je cherai kaisa 2.5 bosoni cherai je bini mokol kokboi tongkha ba bo busuk जों dalai pelai tongkha ba nung bahai ke koktung manai oro phaisok phaika abo kisa chungno sai Belai hambai sini kok Tripurano tamni hamale tini sungbai phayei asak kasalma phayei kaisa hapung kana thangang 2.5 ঘন্টা amno kawoi phai tini sini tabuk sini phayung basla je bin mokol asaka hamya asaka condition bono nai norok phayaro coverage khaiman bagai belai hambai pilano Gaya ang sanamo sungo je sini Tripura sarok asaka jungjalo tongo asaka kosto kai tongo je sini hati dumasora hati baiba asaka kasal mane asaka jungjalo tongo sini Tripura sarok sung nai khangkai sung norgo tongma haima tongo o bhai sung paribesh rok phainok phaikhangkai tamni bagai himale asaka jungjalo klaijak sini sarkar phaio thango MLA engo minister engo joto no lai thang phia sin Tripura sarani kabal salai jagya sin Tripura saroni tomungchamung chung salai miya tamni bagai hingke sung tawbo asuk obai hatai jagao asuk kasal jagao naki health o jaga sujog tongo naki o jagao doctor kahamni sujog subida mano obai jagaro tini sung phaisok bajak sini oro kamini bongkai moni bodro para ekdom hatai sakao sini long tribal sub division ningai sung tini phaisok bajak ani logiwo sini dumasara amchaini sini youth dog joton sung phaisok bajak sung khanamani loge na sung miya khanaka hai himpana sung miya phaimalia sung tini joton palkai phailaga sung tini prai choi hoite 20 jona sung phailaka sung tak phainok paika sini tako kam sung khambini Donoranjan Tripura ni basla naidi nor jangki sakabar khadi bini ongkana mokol naidi bo phai obostha tong bini bini tawok bo bini asaimani bini sini prithibi hasakao phai je bini nukna tongmani je bini wansuk nani bini jora tawok maya khub abai obostha bini mokol tak bini kolsa nokhori phaika ang koinai sini MLA minister MDC rongna koinai sini ongkana sini kokina bahai ke bono sujog subida roi chung বাইরে তালাঙে ট্রিটমেন্ট খাইবানো বিনি বিনি তামহিনাই বিনি কাইসা স্বপ্ন বিনি কাইসা ইমাংন বি তरै আকো বিনি পড়াশোনা খাইনানি বুয়াবু হওয়াই তংনানি ও হা সাকাও তঙ্গই সিনি কাহাম হামিয়া নাই তংনানি বনো কাইসা जों সুযোগ মারিনাই আন বাগে আং কইনাই সিনি Tripura হাস্তিনি যত সিনি খাগানাং লোকরক বনো নগই খাইরগই বিনি ট্রিটমেন্ট খাইনান বাগে yak chubanan bagai ang koinai sini kokino sung basuk jorate success khaimanai sung objotono saitungnan bagai ang koinai hain hai koina ang sini kok Tripurano bahino o bini o problem bini ong kono focus kama khai bino treatment khainen bagai yak manjunan bagai ang koinai an bagai sini timno bos ang blaikana hambai tini sung phayo jaga bini o treatment khai tini je bini obno nainen bagai sung phaimani bagai sung basuk jorate saijo khaimanai sung ob tini wansuk laika sung je mansak sini 48 koromsara sini block youth committee ni ngai sung khlailai ang hain hai chai tongnai sini central ni sini president chongna bang haina obnoti sung kok sanai maharaj beba sung kok sanai bina obnoti abni bagai nang hain hai paithaba ang koinai sini khajani khaganang lokorongno sini kokina hamri tisanan bagai yak manjunani bagai blai hambai